Boneur hag en a klevet e veze reneveset ar vered peogwir 'vez zo tud er mare-mañ hag a ra bep seurt traoù là. Ar paotr-se da vare an Halloween en arc'hant da mont d'ober karnaval un tammig gant e amezeien ha gant e gamaladed. Setu bet oa bet er vered 'barzh an ossuer da gomeret penn un den, ur penn askorn, hag en doa komeret ar penn, lakaet ur seurt elastik da lakaat ar penn dirazañ d'ober ur mask. Lakaet en doa gouloù lutik e-barzh toulloù daoulagad an den askorn hag e-giz-se e oa bet e welet an amezeien da spontañ ar re gozh ha graet en doa un nozvezh spontus gant gant ar mask-se ha an dud a oa spontet-tre dispar an nozvezh. Hag e fin an nozvezh ez eo tremenet e-biou ar vered en-dro ha tennet kuit ar mask ha lañset ennañ 'ba 'n ossuer en-dro ha lavaret d'an den askorn Bon, farsus eo bet ganez penaos Doue, 'teus ket 'met dont da vakañ banne pa 'po c'hoant ah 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 hag aet eo kuit da gousket en e di. Ha Da vare peder eur vintin peupre 'neus klevet tok tok tok. Savet eo, hanter-vev, ha aet eo beket an nor, digoret an nor. An den askorn a oa dirazañ e toull an nor. An den askorn en deus lavaret dezhañ pedet 'peus ac'hanon, setu me zo deuet. An den a oa hanter-varv gant an aon met memes tra en deus digoret an nor un tamm muioc'h hag en deus pedet an den askorn da zont e-barzh an ti. Setu an den askorn a zo azezet war ar gador hag an den war ar gador all hag an den 'neus servijet soubenn d'an den askorn ha soubenn dezhañ ivez. Spontet un tammig ha komañset da doullañ kaoz asambles gantañ hag an den askorn a gonte dezhañ penaos e oa er vered ar vuhez gant an amezeien a oa sioul a-walc'h ar re all hag e oa brav an traoù, sympa, parfin e oa brav an nozvezh. An den askorn a eve ar soubenn nemet peseurt ar soubenn a gouezhe war ar gador hag a gouezhe war al leur met ar paotr a lavare o n'eo ket tra me gempenno n'eo ket tra tap da vont eo memes tra ha servichet gwin da c'houde gant bara kig-moc'h ha da c'houde memes ez eo bet sortiet al lambig da lakaat e-barzh ar c'hafe e fin ar pred hag int 'neus komeret kartoù ha c'hoariet kartoù hed an noz ha pa deo savet an heol, an den askorn a zo savet hag en deus lavaret Mat, brav eo bet an nozvezh, a-drugarez dit em eus bet un Halloween brav. Bloaz zo e teuin adarre met abretoc'h ar wech-mañ. Hag aet eo kuit an den askorn d'ar vered da gousket e-pad ur bloavezh hag abaoe an den en deus bepred ur wiskamant Brav-spontus lâret 'vije eo unan gwir evit pep Halloween. Spontus an nozvezhioù kentañ.